De nouvo nou zwenn pour bann nouvel spor. Byenveni pour swiv nouvel ozordi, dominen par basketball. E mon konmans avek foutbol. Nou vwar rezilta trwa match dan tournwa an preparasyon pour nouvo sezon ki'n zwe ozordi. Dan rankont ki'n zwe La Digue, La Passe i bat Light Stars par 3 gol lo 2, e Stade Amitié Praslin, Côte d'Or e Anse Réunion i kit lo draw 0-0. Lot match ozordi ti byensir Stade Unité, la Saint-Louis i fer viktwar 3-2 lo Red Star Defence Forces. Touzour foutbol, lekip nasyonal Sesel pou zwe son premye match dan tournwa COSAFA ki pe fer Sid Afrik demen e zot oponan i lekip Malawi. Sa match pou konmans 6h30 ler Sesel. Basketball, pou bezwen annan en trwazyenm match pour desid sanpyon tournwa play-off pour bann lekip zonm Premye Divizyon, apre ki le de finalis, Premium Cobras e Beau Vallon Heat, i egal en viktwar sakenn. Apre perdi premye match, Premium Cobras ti bezwen absoliman ranport dezyenm match yer pour anpes Beau Vallon Heat fini sanpyon. Ebyen wi, Cobras ti fer viktwar konvenkan, 98-70, pour zot reste dan parkour pour ranport sa tit. Bann pwen for sa dezyenm final avek Georges François. Pour Premium Cobras an blan, zot ti'n perdi 98-96 dan premye final play-off. Donk, san dout, la ti pou napa okenn kondisyon si zot pe mazin esey ranport sa final, se te anvoy sa rankont dan trwazyenm final play-off, vedir dan lespri, se te fer en diferans e fer viktwar dan sa rankont. Pour Beau Vallon Heat, zot ti konnen ki la danze kapab la, parski skor ti telman pros dan premye rankont, e ler ki Cobra i pran en pti pe kontrol, met presyon, la se sa lekip an blan ki devan apre 10 minit zwe, 28-19. Depi la ti kler ki misyon devan lekip Premium Cobras, petet lobzektif ti dousman dousman konmans ganny akonpli. Ankor dan dezyenm lanmwatye kot Premium Cobra i mentenir presyon kont en Beau Vallon Heat ki perdi en pti pe dan defans. E la, bann zwer lantrener Dominique Pillay i kontinyen anmenn sa zwe. Alafen, se zot ki fer ankor en diferans apre 20 minit zwe, la ti'n ariv 58-31. Depi la, ti en lekar 27 pwen, donk ti demann bokou lo bann zwer Beau Vallon Heat si zot ti pe mazin termin sa rankont la menm. Mank en pti pe de tou, la bann zwer lantrener Roy Noel ti pou sibi en pti pe presyon sorti kot sa lekip Premium Cobras ki zot mentenir plis dan zwe. Napa nanryen pour perdi dan sa rankont ler ki zot war zot devan apre trwazyenm kar 72-50. Depi la, sa rankont ti en sel kote, Premium Cobra kontinyen avek zot dominasyon, determinasyon ti plis la pour zot fer en diferans. Tre pe pour Beau Vallon Heat kapab ofer la dan sa rankont e pa ti drol vwar zot tonbe la sa lekip Beau Vallon Heat lo en skor 98-70. Stratezi se pour met presyon lo Beau Vallon from konmansman. E in vreman marse akoz dan previous game ki nou'n fer, nou'n les zot atak nou bokou. E la ki nou'n fer, nou'n met presyon lo zot bann meyer atakan sirtou. E defans in marse, mon kapab dir. Nou problenm ozordi se te point guard. Ou pou war, ler sa gran zwer ki pe anmenn boul, en pti pe dezorganize lo kote playmaker nou. Se sa ki'n fer nou skor desann anba. So, wi, nou bezwen al aranz sa bout. Aprezan sa rankont play-off pou desid lo trwazyenm rankont ki pou zwe demen Dimans apartir 4er apremidi e aksyon i reste touzour kot Palais des Sports. Wi, ben, mon pa tro happy ek bann referee, akoz ennler ou a krwar bann foul pa partaze, ou war, nou pe sibi, Timmy preski kas son lebra avek en foul ki Amadou i met lo li. Apre zot in konnen, but Cobra i vin very tactical, ou konpran, i pe tap nou, so nou osi nou pe fay, i depan lo trwazyenm game pour nou zwe pli physical, and it will be, si referee pa aranze, it will be very physical game, kan annan injury tou. E la, Zwe de Zil pe vini, ou ganny bann zwer ki lo national team, ganny injury la, i pou afekte nou prop team, ou war. Menm lapros, definitivman, akoz winner takes all, nou bezwen pare. Ebyen wi, parey ou'n tande, se demen ki nou pou konnen lekel ki pou vini sanpyon sa sezon, ler Beau Vallon Heat e Premium Cobras i zwenn dan trwazyenm e dernyen match desiziv. Sa trwazyenm final ant sa de lekip pou zwe Palais des Sports e pou konmans 4er apremidi. Pour ou ki pa kapab ariv Palais des Sports demen, SBC pou anmenn ou sa match an direk e byensir pou lo SBC 2. Reste avek basketball, sanpyon pour bann zonm dezyenm divizyon i Premium Cobras B, me pa ankor kler si zot pou zwe dan premye divizyon sezon prosen. Premium Cobras B in fini sanpyon apre en dezyenm viktwar lo AB Boys dan zot final ki ti pe desid lo meyer trwa match. En lot reportaz, Georges François. Dan sa rankont dezyenm final play-off, Premium Cobra B an ble ti'n annan lavantaz dan zot premye final, ler ki zot ti'n bat AB Boys 63-56. Donk, pour sa lekip, en viktwar vedir zot met lafen avek sa final play-off. Dan lot kote, AB Boys ti'n promet ki zot ti pou bezwen desid sa zwe dan trwazyenm rankont. Alor, pour sa lekip ki baze Anse Boileau, i a tou pri ki zot ti pe vin rod zot premye viktwar dan sa dezyenm final. Lo papye, konversasyon i fasil dir, me tou i merit desid lo court. Toudswit en premye kar, ler ki sa rankont i konmans tre pros, 7 lo 6, me ler ki sa lekip an blan, AB Boys, i kapab dir trouv zot lavites dan zwe, trwa pwen konmans marse, zot kit Cobra B deryer. Selman kalite ki sa lekip la i vin avek, i telman enteresan vwar zot ki mannyer zot ti pe debrouye menm. La lekip Cobra B, zot defans, fodre dir, serten letan pa ti pe fonksyonn byen, 13 lo 10. Sa lekip ki baze Anse Boileau ti'n paret pe gard zot parol, me aksyon dan sa final ti'n zis konmanse, sa ti dan premye kar. Reste solid dan zwe ki fer la lekar pwen i ti'n ariv plis ki 10 pour sa lekip AB Boys. Gard zot zepol anler menm e montre ki zot anvi fer sa dezyenm final fini byen pour zot. La, apre 10 minit zwe, skor ti'n ariv 22 lo 14. Ti annan lekar 8 pwen, selman avek plis konsern la, AB Boys ti pou bezwen konn pli bon fason mentenir zot zwe, ler ou pran kont ti napa en lantrener lo zot ban pour diriz en pti pe keksoz. Cobra B li, Dominique Pillay ti sa lantrener o menm moman anmenn son soutyen dan zwe pour son lekip. Dousman, dousman, Premium Cobra B i refer ler ki zot redwir skor 20-29. Selman defans ti pe konmans zwe rol la pour sa lekip an ble, me AB Boys touzour antete avek zot lavites ki pa vedir mal, 35 lo 25. Me parler ou bezwen konsantre, konnen kan pou akselere e konnen osi kan pou redwir en pti pe vites. E la sa lekip an blan, zot pou petet zwe en pti pe zot kalite zwe, parski se zot ki annan sa dominasyon lo zwe. Petet la sa lekip AB Boys, zot defans ki ti parler problenm e gran konsern. Sirtou ler ki Premium Cobra i met plis zefor dan defans, pli agresiv dan zwe, e la sa lekip an ble i toudswit retourn a tan dan match, ler zot fer skor 33-37. Ti neseser pour sa lekip AB Boys konnen kwa ki pe marse e kote zot pou kapab konmans tape pour zot kapab tir en pti pe presyon zwe lo zot. Depi la, en rankont pli pros pour lekip Premium Cobras ki met zot 25 pwen dan sa dezyenm kar. AB Boys i met 17. La zafer ti'n egal apre 20 minit zwe, 39 partou. Se ti dan trwazyenm kar ki keksoz i konmans dezorganiz konpletman pour AB Boys. En kar ki touzour dir ki rankont i kapab deside kote i kapab ale. Depi la, Steven Servina, Michael Jean, Dominique Pillay, Mervyn Aglaé, i zis vwar zot konman meyer lekip dan zwe. Zot ti pe pli byen konbine an term zwe lekip. Mazinen ki AB Boys ti'n zis pran komann dan premye kar, zot ti'n bliye si annan ankor lezot kar ki pou kapab vini e konmans fer keksoz difisil. Ler ki AB Boys zot ti'n gat tou zot bann boulet dan premye kar, vedir zot pa ti'n kit en pe dan rezerv. Apre sa, se tour Premium Cobra pour fer zot konnen ki zot osi dan zot kan, aminisyon i annan, konmans bonbarde dan plizyer direksyon, diferan landrwa, vedir la met presyon lo zwe sa lekip an ble, la skor i ariv 50-40. Vedir la AB Boys ti annan li 13 pwen lekar pour sirmonte, zot eseye, me mank en pti pe ki pa ti kapab vwar zot zwe premye kar. La se ti Premium Cobras ki reste an komann dan sa rankont. Pa ti drol pour vwar sa lekip an ble apre 30 minit zwe, annan en pti pe kontrol la, ti'n ariv 61 lo 50. Pour Premium Cobra B, deza zot ti konnen ki lot 10 minit zwe, sa skor ti ankor byen avek zot, alor dan lespri, esey kit sa lekip AB Boys en pti pe lwen danze, vedir fer sir ki zot pa vin fer dega la, parski ler skor pa avek zot, sirtou ler ti'n ariv 68-54, 14 pwen lekar pou rekouver, en pti pe lafatig ti'n atak zwe sa lekip AB Boys. Domaz la pour sa lekip an blan, zot pa ti kapab retrouv sa bon performans ki la zot ti'n donnen dan premye kar, senpleman mank en plan dan zwe. An plis ki sa, dan sa final, vedir la pour sa lekip AB Boys, zot ti san en lantrener, alors tou sa in kapab kontribye anver zot defet. La, sete sa lekip an ble ki zot kontinyen mentenir presyon, fer sir ki nanryen pa al mal dan sa katriyenm kar, e kapab ale e dir, anvoy sa dezyenm defet lo sa lekip AB Boys, vedir la pou napa en trwazyenm rankont pour Premium Cobras trankilman e fasilman. Se zot ki fer sir zot gard zot konsantrasyon dan zwe. E la sa lekip Premium Cobra i fer sir ki AB Boys pa kapab anvoy sa rankont dan trwazyenm, parski dan dezyenm final Cobra i bate 81 lo 62. Tan Cobra B toultan koman konnen, nou bann dimoun ki en pti pe unfit. Alor toultan nou bann match lo komansman nou en pti pe dousman. Me apre once ki nou get ladan, tou keksoz i vin fasil. E ou war skor menm nou lead depi dezyenm quarter. E nou vreman kontan. Nou vreman kontan ki nou'n kapab sanpyon dezyenm divizyon, Premium Cobra. I arive dan basketball, e i arive plis ki sa tou. E mon krwar i en solisyon, konmsi nou bezwen rod en solisyon. Akoz tou nou match nou fer, nou fer li byen dan komansman knockout, zwe ariv final, nou perdi sitan par en gro skor sirtou. Mon krwar nou bezwen rode kot sa defayans i ete pour nou al travay lo la. E sa lekip Premium Cobra B ki en fason ou en lot in domin lig dezyenm divizyon, me ki lapros zot pe pran lot sezon? Nou garanti promosyon, mon sipoze nou garanti promosyon. Selman nou ava konsidere, nou ava gete si i annan posibilite ki nou monte, ki nou kapab ranforsi lekip, then nou ava fer li. But if not, then nou ava reste anba, akoz nou la pour fun. Mon krwar i annan bann lezot lekip ki ti kapab make it, me mon krwar dan enn mon previous interview avek SBC, mon ti dir, mon krwar nou ti trwazyenm lo latab lig, mon ti dir, si zot pa anvi gannyen, nou, nou pou gannyen. E ozordi, nou'n montre ki zot pa'n anvi gannyen, zot pa'n anvi perform, e nou, nou'n ganny lakoup, e nou kontan. AB Boys, tourn dan training, nou a donn 3 semenn rest. Nou pe vin ek bokou nouvo zwer. E i annan bokou ki, i annan enn sirtou pe ale, nou pou profit lokazyon pour mon dir li mersi bokou, Charles. E fodre espere ki pa ale akoz nou pe esey ankouraz li pour li reste ankor ek AB Boys, akoz i annan en ta pour li ofer. E nou pe travay pour sezon prosenn. Sezon prosenn nou pe vin AB Boys en ta pli for. En ta. En nouvo AB Boys, mon kapab dir. Mon kontinyen avek laboks kot bann bokser lekip nasyonal ki ti pe partisip dan en kan lantrennman Repiblik Tsek ti osi ganny sans partisip dan en konpetisyon pour bann bokser elit. Okenn nou bann bokser pa'n kapab fer viktwar dan sa konpetisyon Prague Grand Prix ki ti pe vwar partisipasyon bann meyer dan sa sport. Kelly Agnès, Hendrick Allisop, Jovet Jean, Shane Boniface, Nelson Moll e Adrian Voltaire, tou ti perdi zot konba lo skor 5-0. Apre i annan Craig Boboche ki li ti abandonn son konba kategori 57 kilo dan premye round. Sa bann bokser i byensir an preparasyon pour prosen Zwe de Zil. Mon kontinyen avek volleyball, nou vwar rezilta bann rankont lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi. Dan sel match fanm, Valley Volleyball Club i fer viktwar 3-0 lo Victoria Sisters. Apre dan bann match zonm, Juniors i bat Airwaves Lads 3 lo 1. Airwaves li i fer viktwar 3-0 lo Neo Boys Youth. Dan dernyen match ozordi, Saint Louis i fer viktwar 3-0 lo lekip Saint Francis Brothers. Bann match volleyball i kontinyen demen touzour kot Zimnaz La Promenade, e sa i trwa match fanm dezyenm divizyon, 1 er edmi, Valley Volleyball Club kont Juniors, 3 er, Sepel Volleyball Club kont Arso Youth, e dernyen match demen pou konmans 4 er edmi, kot la Breakaway pou zwenn lekip Saint Francis Sisters. Ebyen, avek sa, mon osi ariv alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, zwenn nou ankor demen.